Sweet Home, Lysbutikken aammalu Farvecenter Nuuk suleqatigalugit takutilerparput. Unnummut sammisassagut misigissutsimut timimullu tunngasorujussuupput. Aammalu imminut apeqqusertarneq, tatigiunnaartarneq, oqaasertaliinnassamullu sapilertarneq, minnerunngitsumillu aamma iserfigissavarput imminut ataqqeqatigiittumik oqallissinnaaneq. Tamanna pillugu isersimaqatigivakka Esther aammalu Lisa, tikilluangaaritsi. Qujanaq. Siullermik qujaqqippunga maani issiaqatigigassinga. Imaattoq. Imminnaatsumik ilisaritilaarsinnaavisi? Ja. Esther? Uanga Esther Ahrendtsenimik ateqarpunga. Taava ulluinnarni sulivunga pisortatut ilisimatusarfimmi aqutsisuullunga. Saniatigullu aamma sammisarivakka sulinerma iluani pikkorissaasarnerit assigiinngitsut. Ja, uanga Lisa Schmidtimik ateqarpunga, ukiorpassuit kigutileriffimmiuuvunga, taava saniatigut ilinniarakku ima tankefeltterapi. Ima taava saniatigut massakkut aamma tankefeltterapeutiuvunga. Tassa imaappoq misigissutsit aqqutigalugit tassa katsorsaaneq. Taakkualu suliassat iserfigeqqaalaanngualaariarutsigit. Taakkua tankefeltterapi, soorlu massakkut nutaajusutut, ja, aatsaat saqqummilernikuu nunatsinni. Taannaatsunnguamik nassuiaateqarfigilaarsinnaaviuk? Aappi, ima, tankefeltterapi tassa taanna misigissutsikkut, ima, arlaatigut nalaataqarnerlusimagaanni tassami katsorsaaseriaavoq. Soorlu misigisaqarsimagaanni arlaanni nalaataqarnerlusimagaanni taava uanga inuk taanna uannut saaffiginnittoq ikiussavara taanna oqimaatsoq timaaninngaanniit piissallugu. Soorlu en time ingerlanerani annertoorujussuarmik ikiuusinnaavunga nalaataqarnerlusimagaanni. Esther, illimmi sunaakkua pikkorissaassutigisarutit? Tassa uanga pikkorissaassutigisarpakka assigiinngitsut aqutsinermut tunngasuusinnaapput, taava aamma sulisut akornanni sakkussaasinnaasut, soorlu attaveqartarnermut tunngasut. Aammalu aamma soorlu ulluinnarni inuttut inissisimaffitsinni assigiinngitsunik sammisaqartupilussuulluni pikkorissaassutigisartakkakka. Soorlu una aamma ilaataasinnaavara ataqqeqatigiilluni eqqaasatit taakkua ataqqeqatigiilluni attaveqariaaseqarsinnaaneq. Taanna aamma ulluinnarni tassa pikkorissaassutigisarpakka. Ja. Taava una siullermeertumik iserfigeriarutsigu soorlu taanna eqqaasatut aamma misigissutsit timerlu naalaarsinnaanerani iserfigisussaallutigit. Tassani soorlu immaqa inuppassuaqarpoq ulluinnarni ulaperuluttorujorujussuit, ulapillutik suliffik, meeqqat, suna ila, arlaatigut taanna ulaperulunneq, qanoruna imminut naalaarsinnaaneq pingaaruteqartigisoq, Lisa? Tassa imminut naalaarneq taanna soorlu sunaana pingaartippiuk? Soorlu inuppassuit massakkut imminut naalaarunnaarnikuugamik, soorlu immaqa assersuutitut meeraqarput, ila suliffeqarput, immaqa suliffitsit ila tunniussimanermik suliffitsinnik taava imminut puigorneq, tassani pilertarami, tunniussimavallaarluta suliffitsinnik, immaqa aamma privatimik, tassami saniatigut aamma taamatut tunniussimavallaarluni, taava imminut puigorneq tassani ila pilersarpoq, ulapiinnaq ila soorlu. Tassa taanna aallaaviginerusarpoq imminut puigornermi, immaqa suliffik saniatigut suliassarpassuit eqqissimaanngitsoorluni allat sullillugit ila imminut puigorluni naalaarnissaq, soorlu tamakkuunerusarpoq uani isertut, taamatut imminut naalaanngitsoq. Ja. Esther, illit taanna qanoq oqaasertalersinnaaviuk soorlu imminut puigorluni immaqa ulaperuluppallaarnerit? Tassa ilisarnartorujussuuvoq aamma, nammineq aamma pigisarparput ila. Nammineq aamma uanga pigisarpara. Taamaattumik ilisarisinnaavarput taanna puigoraanni ila soorlu aallaaviit eqqarsaatiginngippallaartoorluni, eqqarsartariaatsitsigut suna tamaat ulappitsiinnaavillugu taanna aamma kingunarisarpaa puigungaatsiarsinnaasarluta. Taamaattumik pingaartupilussuuvoq imminut aamma qiviartarnissarput, suunukua pisariaqartikkugut, sooruna taamatut ulapitsigisugut. Soorlu taanna aallaavigisinnaavarput aamma eqqartukkatsinni tunngasoq taanna. Ja. Lisa, taakkua soorlu imminut naalaanngippallaarneri, immaqaluunniit misigissutsilluunniit naalaanngippallaarneri, taamatut ingerlarsuinnaavinni qanoq kinguneqarsinnaasarpa? Tassa inuppassuit uippakajaalertarput taamaasillutik imminut naalaanngippallaarlutik. Allat piumasai taakkua naalanniarnermik, ila taava imminut naalaannginneq, tassa taanna aallaavigalugu UPK-erneq aallartissinnaasarpoq. Esther, taanna illit arlaatigut soorlu ulluinnarni massakkut ila taamatut suliaqarputit, sulisarputit. Taava illit qanoq taanna imminut puigornaveersaartarpit, imaluunniit qanoq iliortarpit illit taanna imminut naalaarniarlutit? Tassa pilersaarusiornissaruna pingaaruteqartorujussuaq sumulluunniit, soorlu aamma Lisap eqqaavai angerlarsimaffitsinni immaqaluunniit ilaqutariinnermut tunngasut assigiinngitsorpassuit, aamma suliffiup iluani ila tunniussimaneq, aamma tunniussimaffigisartagarput. Taanna qanoq pilersaarluarsinnaanissaa aamma eqqarsaatigilluarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa taanna uanga siunnersuutigisinnaavara pilersaarusiorluarsinnaaneq, taavalu aamma piffiit ilaanni soqanngitsutut soorlu inissilaartarlugit, ullumikkut immaqa uani piffissaq akunneq ataaseq uanga imminut eqqarsaatigissaanga. Taanna aamma pingaaruteqarsinnaavoq. Ja. Lisa, illit arlaannik assersuuteqarsinnaavit sunik qanoq iliorsinnaavugut soorlu assersuutigalugu imminut aamma assersuutigissavarput ila pisiniarfimmi maani ila arlaatigut imminut soorlu anersaartorneraluunniit ilaatigut sunniuteqarsinnaasarpoq. Assersuuteqarsinnaavit qanoq iliorsinnaavugut taamatut imminut eqqissisalaarnerit? Pingaartitagut. Inuttut pingaartitagut aallaavigilerutsigit, imminut naalaarnerulerluta. Inuit immaqa soorlu eqqarsartippallaarunnaarlugit, avatangiisigut eqqarsartippallaarunnaarlugit qanoruna isigigaanga, qanoruna eqqarsartikkaanga, inuppassuit aamma taamaasillutik ila imminut pisarisoortarput taamaasillutik. Soorlu imminut naalaaqqissaarneq, imminut sunaana illit pingaartippiuk, sunaakku ulluinnarni pingaartippiuk, taakku pingaartitagut atulerutsigit ila aamma eqqissinerussaagut. Arlaannik tassunga ilissutissaqarpit? Ja, oqariaravinut aamma ila soorlu qanoq anersaartornermut tunngasut ila. Soorlu aamma una timerput eqqarsaatigalugu, timerput qisuariarnikkaarujorujussuugami, tassuuna killikkaangatta soorlu ulappupilunnerup kinguneranik. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq aamma timerput iliuuseqarfigisinnaasassallugu. Soorlu arlaatigut pisuttuarnerit immaqaluunniit timersuutinik assigiinngitsunik sammisaqarnissaq. Tassani peqqinnartupilussuaq uanga takusarpara. Aamma nammineq taanna atugarinikuuakka ila ulappupilunnerup kingorna timera qisuariaateqarujussuarluni. Taamaammat aamma massakkut pingaartittupilussuuara timera aamma iliuuseqarfiginissaa. Massakkut taanna erniinnannguaq ilanngutassiaq takussavarput, Niviaq TFT-mi ilinnut misiliisoq. Nalunaaqutaq ataaseq akunnerani terapeutillu. Taanna iserfiginnginnerani suminngaanniit qangajunnik illit ilinniarsimagit taanna, Lisa? 2014 naalersoq, immaqa tamatuma, immaqa 2000, naamik, takoqqaarpara immaqa 2012-ikkunni. Taava uanga tupigusuttorujussuugama taamani fjernsynimi takuakku Asiami ersisoq. Toortalaaginnarlugu Asiami ersiunnaartikkaa. Taava uanga eqqarsarlunga taamani, uanga Asiani ersitoorujussuugama ila. Taava eqqarsarlunga, uanga tassunngassaanga, uanga tulliani immaqa Danmarkiliaruma tassunngassuunga. Taava misissuillunga aallartikkama, taava immaqa takuleriallarakku aamma kursuserluta pisinnaasut pikkorissarluta taamatut. Taava 2016-imi tassa 2015-imi piviusunngorpunga tassani kursereqqaarpunga tassani. Taava tassani immaqa kursuseriarama immaqa 15 minut ingerlanerani immaqa peerpaa, taanna Asiami ersisarnera peerpaa. Kaa taava imaallunga, kaa uanga immaqa ilinniarnertaa aamma tamaatiussavara, soorlu taamatut ila tupinnartoqangaarmat, qanoq toortalaaginnarlugu misigissutsimik pulatillugu, tassunga ersinartumut ila ersigisatsinnut pulatitseriarluni, taava kaanngartillugu ila. Taannartaa tupigingaarpara, pikkuingaarakku, tassa ingerlarsulerpunga atuarsuarlunga pikkorissorusungaarama kursuseriaqattaarlunga. Taava februarimi Sverigemi naammassiartorpara. Okay. Esther, illit misilinnikuuit imaluunniit peqataallatsiarnikuusutit? Ja, tassa ima taamani Liisalu marluulluta Liisa eqqartoriarmagu aamma pileritsassimavara. Soqutigigakku aamma taanna imminut qiviartarsinnaanissaq aammalu qanoq sakkussat assigiinngitsut atorsinnaallugu. Taamaattumik Københavnimi imaattoq weekendimi tassani pikkorissaqatigivara. Aamma takusinnaavara iluaqutaasorujorujussuusinnaasaq sukkulluunniit. Taanna soorlu maluginiarpara soorlu allaanerusoq toortaalluni, soorlu assigiinngitsunik eqqumiippasilluni. Masilarsuarmi eqqumiinnersaat. Katsorsariaatsini, ja. Katsorsariaatsini eqqumiinnerpaa, ila. Eqqumiinnersiariuk. Taava taanna suniguni soorlu akupunktur toortateqarpoq. Taanna arlaatigut assingussuteqarpa? Ja, assingussuteqarpoq. Tassa imaakkami nukiit ingerlaarfiit taakku atortaratsigit imaat toortaanik. Tamarmik nukiit ingerlaarfiit imaat misigissutsit aallaaveqaramik tamarmik. Taava apeqqutaalluni suna soorlu assersuutigalugu kamassaqarpat ila. Kamassaq qanoq sakkortutigiva. Taava kamassaa taanna uani sakkortoorujussuaq uaniittoq taanna kaangaartinniarsarigatsigu sagatsigu atorlugu. Taavalu kamassaanut pulatillugu. Qanga kingullermik kamappit imaluunniit qanga annertunerpaarpaat illit misigissutit kamaruloorpit. Taava takorluussavaa soorlu assilianngorlugu qeritillugu ila. Taama takorluussavaa. Taava takorlooreeruniuk taava uanga immaqa oqarfigissavara kamakkaluarlunga imminut oqassut asavunga ila. Imaluunniit eqqarsassuutit ila. Taava taakkua atorlugit imaat kaangaartikkiartuaassavarput. Taannalu massakkut ilanngutassiaq takulaariartigu. Imaattoq. Maanna Lisap suliaanut tassaalaassaagut, piffissaq eqqorluarlugu Niviaq TFT-mik misileerusulluni piffissamik inniminniinikuusoq. Taannalu malinnaaffigivarput takulaariartigu. Uanga Niviaq Lennert Kleistimik ateqarpunga. 36 ukioqarpunga, marlunnik meeraqarpunga. Taava ukiorpassuit Sisimiuni najugaqarlunga suliffeqarnikuuvunga. Taava aalajangernikuuvunga ilinniaqqinniarlunga. Aasarlu maanga Nuummut nuulluta ilinniariartorpunga. Sun in the Amazon, with the voltage running through her skin. Standing there with nothing on. Ulluinnarni soqutigisaraara imminut naalaarsinnaaneq, yogartarpunga, yogami ilitsersuisarpunga, taassumalu aamma ilagivaa afslapningsteknik taavalu meditation. Taamaasillunga, qanoruna, imminut naalaarneq, imminut timera naalaarnissaa ilisimavara. Taava assigiinngitsut peqqutigalugit misigisarsimavunga stresseqarlunga, suliassaqarlunga assigiinngitsutigut, ilinniarnullu angusaqarluassaguma isumaqarsimavunga misileraasariaqarlunga. Taava takusimavara Facebook aqqutigalugu Tankefilteri periarfissaasut maani Nuummi. Taava misilinngikukku paasinaviannginnakku misilikkusussimavara. Hej. Qujan. Hallo. Pissanganaq. Assut. Uha. Api. Naatsorsuutigaara. Tankefilteri immikkullarilaarpoq, allaninngaanniit immikkullarilaarpoq una. Tankefeltterapi tassa imaappoq, misigissutsit aqqutigalugit tassani katsorsaassarpugut. Sukasuumik katsorsaaseriaavoq. Imaappoq timitta nukiit ingerlaarfiit atorlugit. Soorlu akupunkturpunkter, meridianpunkter, taakku atorlugit. Timikkut niaqukkullu toortassavakkit. Misigissutsit tassunga pulateriarlutit. Una qanoruna. Soorlu pulatikkaangatsigit pikkunarsinnaasarpoq. Misigissutsit takkussinnaasarput immaqa puujukkatit arlaatigut taamatut takkussinnaasarput. Niaqukkut timikkullu tassa toortassavakkit, maani aallarteqqaassavakkit soorlu eqqaamasaatitit ammarniarsaralugit soorlu taamatut. Taava immaqa isit kaavitinnissaat aamma atortarpagut soorlu isit kaaviteqqussavakka kisianni aqqutisiutiinnavissavakkit. Taava anersaartornissaq aamma taanna pingaaruteqarpoq. Taava qanit matullugu qingakkut ilumut anersaarnissat soorlu. Taava taamatut oqarfigaangakkit ilumut anersaarit, taava qingakkut anersaartassaatit. Suna aamma eqqaasinnaavara. Maaneereeraanni ullut pingasut misigissutsinni immaqa qaffakaasoqarsinnaasarpoq. Ilaannikkut oqiliallattarput, ilaannikkut ullut pingasut misigissutsikkut tassami aallaamatitsinnaasarput, misigissutsit taamaallutik. Kisianni ulorianartoqanngilaq, ulorianartoqavianngilaq. En time missaanniittarpoq, suli apeqqutaalluni. Ilaannikkut sivikinnerusinnaavoq, ilaannikkut sivisunerulaarsinnaasarpoq. Seqernerlutit tassunga imaat misiginikuusannut imaat pulassaatit. Taamani maanna taanna misigigakku annernartoq. nuanniitsoq tassunga pulassaatit. Taava massakkut pulaguit tassunga. Imminut maluginialaassaatit timinniinnersutit imaluunniit silataaniinnersutit, soorlu imaappoq timinniittussaagavit. Timinniinngikkuit immaqa timinik iseriartussaatit. Taava massakkut qinngakkut ilumut anersaarit. Taava massakkut taanna nuanniitsoq misigisat eqqarsaatigiinnarsinnaavat ajunngilaq. Nuanniitsumik misigisaqaraluarlunga imminut asavunga. Nuanniitsumik misigisaqaraluarlunga imminut asavunga. Ilinnut ilumoortut eqqarsaatit atussavatit. Nuanniilliortitaagaluarlunga imminut asavunga. Nuanniitsumik pineqaraluarlunga imminut asavunga. Ilumut anersaarit. Silammut qinnuq. Taava tassunga uteqqissaatit nuanniitsumut. Taamatut pineqarsimagaluarlutit nuanniitsumik imminut asanarlutit. Massakkut nuanniit misigisimasatit kisimi massakkut taakku eqqarsaatigissavatit. Nuanniilliutitit tamaasa qaffakaatissavatit. I said, "Oh, girl, shock me like electric air. Baby girl, turn me on with your electric fear." Yes, naammassivugut. Nuan. Qanoq allaanerutigiva? Taanna pigisimasara qanoq oqassaaq qallunaatut taallugu usikkerhed imaluunniit toqqissisimannginneq oqarpunga aatsaannguaq Lisamut. Tuallattutut misigisimavunga. Soorlu annilaangassutissaqarnanga. Eqqumiik kisiat malunnarpoq. Assut. Una qanoruna. Nipit assigiinngitsut aamma atorlugit Lisap ingerlakkamiuk. Soorlu niperasaartittarlungalu piumasaqarfigilaartarlugu taavalu assanik atorlugu isikka ingerlatillugit. Pissanganarlunilu imaattoq. Malunnarpoq ilua. Taavalu taanna timera malugitinniarsarigamiuk itisuumik. Suliassaq tikillugu sunaanersoq. Aninissara pissangagaqaara nuannersumik. Siullermik ilaanni aninissaraluunniit annilaangatigisinnaasarakku. Taamatut soorlu massakkut misigisimavunga sapinngilanga soorlu taamatut. Qunugisassaqanngilanga. Taama misigisimavunga. Aamma oqiliallattorujussuuvunga. Baby girl, turn me on with your electric fear. Ja, ilanngutassiamut qujanarujussuaq. Arlaannik ilanngutassaqarpisi, ilanngutassiaq takoreerlugu? Uanga imaat, tassami taanna tupaallaatiginera tupiginngilara. Tassa toortaanermilu, eqqartuinermilu, imminut asanermilu, nalunaaruteqarnermilu, nikeriaatit ulluinnarni atorneq ajukkagut, ila ulluinnarni eqqarsaatigineq ajukkagut, pingaarutillit. Taakkua assut nuannarisarpara tassani taamatut katsorsaariaaseq atorneqartillugu. Illit nammineerlutit misilinnikuuit? Ja, misilinnikuuara. Ima niaqorluttorujussuusarama, piffiit ilaanni stofskiftera ajoquteqarnerat peqqutaalluni nalullugu tassani. Kisianni tassa ima taamatut Lisap katsorsariaaseq aallaavigalugu imaat taamatut ingerlannikuugaanga tupattorujussuunikuuvunga sivikitsuararsuup iluani niaqorlunnera takorloorpara ulloq naallugu naammassissallugu ila aatsaat sinereeruma iluarsissallunga. Kisianni tassani imaat halv time ingerlaneriinnaani niaqorlunnera katappara. Aa. Ullup sinnerani niaqorlunneq. Ja, ullup sinnerani. Tassa uanga nammineq aamma timera ila oqaluttuartarami timerput. Tassani oqaaseqarami aamma imaat, tassami imminut aallaavigivallaarnani pigaanni. Taava timip oqaluttuarnera tassa uanga niaqorluutit takkunnikuuvoq. Soorunami nerisagut assigiinngitsut aamma apeqqutaasartorujussuupput. Kisianni tassa tassani uppernarsivara aamma nammineq isumaginissaq. Aamma nerisassat tungaatigut saniatigullu aamma eqqarsartariaatsitsinnut imminut pingaartinnissamut tassani. Takuara annertooq. Ja. Illit aamma soorunami misilinnikuusimassavut imminut ila, ilinniarnit. Misilinnikuuqaara imminut, suliariuaannarpunga. Immaqa sakkortunerpaat marluupput suliakka, Aqqalora siorna seeqqullu suleqatiginikuullunga angerlarami. Taava Aqqalora meerarsiagami Danmarkimi najugalik. Taava uanga marlunnik ukioqarlunga taanna meerarsianngorami. Taava imaat messingtikkut allaffigaminga assit nassilaarpakkit mikiallarama takunikuunnginnakkumi uanga taakku assit. Ilaa naassinnianga taanna nassikkaminga. Assit taakku qilanaarlunga takunissaanut takunikuunnginnakkit taakku assinnguit mikisula. Takuakka ingerlaannaq qiallunga aallartippunga ilaa qiarsoorlu toqusoornikkutut misigalunga. Tassa imaappoq kursersimanngitsuuguma eqqarsagaluarpunga susungajuna ilaa kisianni taamani kursernikuugama. Taava aappassaa kursereerlunga angerlarlunga taamani. Tassa imaappoq timerput eqqaamasarami. Taava ullut pingasut imminut misilittarpunga, ullut pingasut qiaseqattaarpunga, assia takullugu qialerlunga toqusoornikkutut misigalunga. Tassa imaappoq uanga marlunnik ukioqarlunga, Aqqalora ataatsimik ukiulik. Uanninngaanniit avissaartitaanikuugami. Ualuunniit qarasanik eqqaamanngilara Aqqaloqarlunga, kisianni nassaarivara 38 ukioqarlunga. Assit taakkua takugakkit timimik eqqaamangaaramigit, ila qialerpunga qiarsuataarlunga ullut pingasut tassa imminut misilittarpunga nalunnginnakku uanga tamakkuleerisussanngorlunga imminut misilittarpunga ullut pingajussaannik assit takoqqikkakkit. Pissanganaq qanoq issanersunga takoqqikkakkit qiarsuaarpunga qiarsuaarlunga assut soorlu toqusoortut misigalunga. Taava nå. Imminut suliarisariaqarpunga ullut pingajussaannik. Imminut suliariarama, imminut suliariarama Aqqalora toqugaluartoq. Tassami taamatut timera misiginikuusimagami ila annaagaluarlugu imminut asavunga. Taava imaat, imminut suliareerlunga imaat, assit takoqqikkakkit. Nå. Suli nungulluarsimanngilaq massakkut misigissuseq annernalaarpoq suli immaqa 60 procent nakkarsimavoq imaat pappeersimavoq. Taava imminut suliareqqikkama aappassaa. Taava assit takugakkit ila sooruna ullut pingasut qiasimasunga. Kisianni taanna ila oqarnittut timi eqqaamasartoq. Ja. Ilaatigut immaqa qaratsatta eqqaamanngikkaluaraa, susoqarsimanersoq. Aa. Imaattut. Maannakkut uunga arlaatigut saakkiartualaariarutta soorlu imminut apeqqusertarneq, imminut tatigiunnaartarneq, taavalu oqaasertaliinissamut soorlu sapilertarneq. Immaqa inuit tamaavitta minnerusumik annerusumilluunniit ulluinnarni pigisarput. Ilissi inuunissinni sukkut aqqusaarnikuuissiuk? Aqqusaarnikuuissiuk? Uanga aqqusaarnikooqaara imminut tatiginnginneq assut, aqqusaarnikooqaara imminut pinnerinnginneq, imminut kusaginnginneq, allat kisimik pinnernerupput, allat kusanarnerupput, timera narrugalugu ila soorlu taamatut, uanga taama nalugakku asanninneq nalusimavara asanninneq sunaanersoq, imminut asanissaq nalusimavara sunaanersoq, imminut ajoriinnaavillunga ila nujakka suna tamaat imminut ajoriinnaavillunga taamatut. Taava imaat massakkut taamatut saniatigut ilinniagaqarlunga taanna ila inunnik inaartarnermut tunngasunut suliaqarnikuugaluarlunga ukiorpassuit. Soorlu aatsaat inissillugu. Aa, taamatut imminut asasartut. Ila inissippara. Okay. Qannartara asasariaqarpara. Qanoq asanngikkukku allamik ikiortissaqanngilanga uanga kisimi imminut ikiorsinnaavunga. Tassunga killilluni nuannersorujussuuvoq imminut asalerlunga ila. Inuit eqqarsartikkunnaarlugit, eqqarsarusukkunik eqqarsaataa aqussinnaanngilakka, ila inuit eqqarsarusukkunik eqqarsassap ila. Soorlu tassunga killilluni nuannersorujussuuvoq. Uangaana inuunera, ila. Ja. Ja. Esther illimmi? Ja, uanga aamma misiginikuuara. Ingammik taanna puigorluni, ila avatangiisit, immaqa aamma inuit akornanni assigiinngitsorpassuit akornanniittarnerup kingunerisinnaasarpaa ilaanni piffiit ilaanni imminut tatigiunnaarneq, ila naleqqussarsinnaajunnaarneq, taanna pigisorujussuunikuusarpara aamma piviusarpara soorunami suli ilaatigut, soorunami taamatut oqartariaqarpunga, ila inuunitsinni imaattoq aqqusaakkat assigiinngitsut aallaavigalugit nikeriartaratta. Taava taamaattumik uanga tassani aamma malugisarpara, imminut piffissaqarfiginnginnerusoq silarsuaniileraangama, naleqqussarnissara ilaannikkut unammilaartariga. Ja. Tassani, tassa imminut tatiginninnermut aallaaveqalertartoq. Massakkut aperinianngilassi arnat qassinik ukioqarnersoq aperineqarneq ajormata. Kisianni soorlu inersimasunngoriartuaarnermi ila arlaatigut una oqaatiginiarneqartarpoq, soorlu inersimasunngornermi ukioqqortussiartuaarnermi aamma qamuuna soorlu eqqissiartuaarneq pisoq. Imminut assersuutigissavarput ila qassit 20-nik ukioqarninni. Aa, ima isikkoqassagaluarpunga, imaassagaluarama, timera imaassagaluarama ila. Ilissi taanna aamma misigisarsimavisiuk massakkullu qanoq ippa? Tassami, ja, aamma taanna apeqqutaasinnaasoq soorunami ila peroriartornermut aallaaveqarluni. Ilaasa immaqa imaat qaangiinnapajaartut ingerlasarput misigivallaarnagu. Kisianni aamma ilumoorput aamma piffigineqarsinnaavoq aamma piffinni ilaanni inunnut ataasiakkaani eqqissiartuarusaarlutit misigisaqarfigisinnaagaat. Taanna assigiinngitsuunitsinni aamma taakkua ersiutigineqartarput ilaanni. Ja. Ja. Ja, uanga aamma tassa taamatut. Uanga tassami inersimasunngoriartornerma nalaani massakkut soorlu, aatsaat soorlu tassa taanna angujartuaarpara massakkut taanna ila imminut akuerineq. Imminut akueriartuaarpunga aatsaat massakkut ila taamatut ukioqaleraluarlunga massakkut. Nuannersorujussuuvoq taakku qamuuna iserneq, taava pulaneq, taqqamani pulaffigalugu, taqqannaq ikiorlugu, ikiugassarput. Qaqugumullu uninnaviannginnami ikiortuassavarput, sanngiilliaannga ila allamik ikiortissaqanngilaq, siunnersortissinnaavugut kisianni uanga kisima ikiorsinnaagatsigu ila. Taava Esta massakkut illit soorlu ulluinnarni massakkut suliarisannut iseriarutta soorlu. Taakkua aamma ataqqeqatigiittumik oqaloqatigiissinnaassaneq isumaqatiginngikkaluarluni. Isummat assigiinngitsut aporaakkaluartut kisianni qanoq. Paaseqatigiinnermut taanna qanoq arlaatigut nassuiaateqarfigisinnaaviuk? Tassa taanna imatut nassuiarsinnaavara soorlu taakku pikkorissaassutigisartakkakka assigiinngitsut ataqqeqatigiilluni attaveqariaaseq. Tuluttut qallunaatullu taaneqartartoq taakku assertiv kommunikationimik. Soorlu taakku ataqqeqatigiinnermi soorlu imminut ataqqilluni kisianni aamma illuatungerisaat ataqqillugu isumagut assigiinngikkaluarlutit kisianni naapissinnaalluta. Ila isumaqatiginngivikkaluarluta, isumaqatiginngikkaluarlugu illuatungerama isumaa, kisianni ataqqillugu taamatut isumaqarmat. Taanna imaat ulluinnarni immaqa attaveqartarnitsinni taanna puigungaatsiartagarput immaqa annerpaajusarpoq soorlu akerleriittut aallartittoqarsinnaatillugu. Taakkua soorlu assersuutigalugu marluulluta isumaqatiginngilagut. Taava illit allatut isumaqarputit, uangalu allatut isumaqarlunga. Taava sumiissinnaava tassani soorlu imminut qanoq paaseqatigiinniartoqarsinnaava? Tassa imaat taanna oqaatigeqqiinnassavara soorlu ila ataqqillunga uanga nammineq ataqqivunga isummersuutinnik. Taava illit isummat aamma allaagaluartoq, aamma ataqqivakkit taamatut isummersorsinnaagavit. Taanna attaveqariaaseq tassa naligiimmik attaveqariaatsimik taaneqartarpoq. Taava aamma taanna soorlu pingaaruteqarpoq attaveqartarnitsinni aamma imminut ataqqisarnissarput, ila imminut ataqqinngikkuttaaq illuatungerput ataqqisinnaannginnatsigu. Taamaattumik aamma suliassartaqarpoq immaqa tassunga unammisaqaraangatta ila soorunami tamatta piffiinneq aamma isumaqatigiinnatta aamma ingerlasarpugut. Kisianni soorlu piffissaq nukiillu imaluunniit nukipparujussuit atunngikkaluarlugit isumaqatigisinnaavagut soorlu inuiaqatigiit ullumikkut aamma oqallittorujussuuvoq sorpassuarnik. Taava aamma immitsinnut aamma tassani isummersoqatigiissinnaaneq pingaaruteqartutut massakkut aqqaniippugut ila. Taava isumaqarpunga taamaattumik aamma soorlu attaveqariaaseq qanoq immitsinnut qiviarsinnaasariaqarippa imminut ataqqilluta illuatungerpullu ataqqisariaqassallugu. Taava una eqqarsaatigalugu ilaatigut soorlu isummersornissaminnik imminut apeqqusertut immaqaluunniit isummernissaminnik qunuusut. Taakkua sunik peqquteqakkajussinnaasarpat, Liisa? Meeraanerminngaanniit tunngasinnaasorujussuusarput taakkua imminut soorlu immaqa meeraanerminngaanniit immaqa tusarnisaannarutsigu pikkoripputit, inequnarputit, ila suliatit kusanarput, ila immaqa soorlu meeraanerminngaanniit tunngasunut soorlu taanna Tassami pingaaruteqarami, meeqqat oqarfigissallugu pikkoripputit, ila, inequnarputit, arlaatigut soorlu taakkua, ila, tassani tunngasinnaasorujussuupput, meeraannitsinninngaanniit taakkua, tusarneq ajoratsigit. Taava inersimasunngoraangatta, ila, upperineq ajorpulluunniit immaqa inuit inequutikkaanni, imaluunniit kusagitikkaanni, arlaatigulluunniit suliffinnik, ila, soorlu, ila, taamatut allaat eqqarsartoqarsinnaavoq. Pissutigalugu tassa meeraanerminngaanniit tamakkua tusarnikuunnginnatik, ila, soorlu taama. Tamakkua. Taava massakkut ilanngutassiami erniinnaq saannginitsinni una apeqqutigilaarusuppara aamma. Taamatut imminut tatigiunnaartarneq immaqaluunniit imminut apeqquseqattaarnerit, imminullu tatigiunnaartarnerit. Taakkua ingerlaannaavikkut qanoq kingorna piloqarsinnaava inunnut ataasiakkaanut? Esta. Assigiinngitsorpassuarnik immaqa aamma tassami kinguneqartarpoq. Aamma inuit akornanniinnissaq killilersimaarfiit annertoorujussuanngorsinnaasarput. Taavalu aamma soorlu inuttut naleqassutsit, suna tamaat tatigineq oqarsinnaanermik suna tamaat apeqquseqattaarfigineqalersinnaavoq imminermi. Nammineq aperillattaarluni naamik uanga saperpara, naamik uanga naleqartinngilanga ila ajunngilaq susi peqataanngikkaluaruma ila. Soorlu tamakkua ilisarnaatigilerneqartarput. Nuanniilliornerit, aliasoqqajaanerit, sorpassuit takkussuuttarput, avaanngunartutut misigisassat assat qaninnerulerlutik. Massakkullu ilanngutassiamut saalaassaagut. Maanna kingullermut ilanngutassiamut saalaassaagut tassani ujarlernikuuvunga imaattoq immiussinnaassatsinnik tassa, tassanilu ammalluni oqaluttuarusussimasoq Angu imminullu oqaluttuarinera takanna takulaariartigu. Angunnguamik ateqarpunga. Møllerimik kinguliarlunga. Uummannami inunngornikuuvunga 84-imi. Taava 90-imi Ilulissanut nuunnikuuvunga. Taava Ilulissanut peroriartorlunga. Taamatut una anguterpassuit nunatsinni ilaa. Ilaatigut imminut apeqqusertarnerit, immaqaluunniit imminut tatigiunnaartarnerit, imminut naleqartinnermut ilaatigut aamma apeqqusertarnerit eqqartorneqarpiarneq ajorput. Illit taanna qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Immaqa angutit ikappallaat oqaasinnguineq ajortut. Illit ulluinnarni qanoq imminut naleqartinnerit apeqqusertarpiuk? Apeqqutaavoq qanoq inooriaaseqarnersunga. Tassami. Soorlu assersuutigigaanni, nalinginnaat festeqattaarlunga inuuneqaruma taava uannut naleqartinnera annikinnerussaaq. Taava ulluinnarni soorlu festeqattaaruma timersoruma. Apeqqutaalluni qanoq inuunersunga taava uannut naleqartinnera. Taava sugaangavit annikillisarpa? Nipangersimavallaarama. Taamatut nipangersimaneq suut eqqarsaatit piginngikkajunnerusarpagit? Utaqaat. Ata. Ajunngilaq. Taava taamatut imminut tatiginerit annikilligaangat, imminut apeqquseqattaaleraangat naleqassutsillu. Taamaasiorlunga imminut suut eqqarsaatit atukkajuttarpigit? Sakkortusinnaapput. Tassaniinninni suut qanoq iliukkajuttarpit? Ilaquttakka eqqarsaatigisarput. Tassaniikkaangavit anigorniarlugulu taava qanoq iliortarpit? Eqqarsaatikka nuannersumik peqatiniarsaripput. Paninnut, ilaquttannut, aatu. Nalunngiorpassuit qanigisat. Tassanngaanniit ingerlaqqinniarneq immaqaluunniit soorlu inuiaqatigiilluunniit eqqarsaatigineralugit. Sunaasinnaava illit eqqarsaatinik aqqut? Oqaasinnguisarneq pingaartorujuuvoq. Taamaammat soorlu oqaloqateqarniarama psykologimut sivisoorujummik alloriarniarsarinikuuvoq. Taava alloriarama misigivunga 50 procentiangaarullu psykologimut oqaloqateqarama. Tassani saaffiginninneq. Angut, qatanngutivit aamma illit pillutit allagaqarnikuupput? Illit pillutit qatanngutitit allagaqartinnikuuakka. Uannullu nassiullugu. Taakkualu atualaassavakka. Qiimasoq. Illarnartoq. Oqaloqatigiuminartoq. Qanigisaminut asannittoq. Ikiuukkusuttorlu. Timersullaqqissoq. Qiimmassaallaqqissoq. Saperani isummersinnaasoq. Ilakkuminartoq. Meeraagaluarpata inersimasut utoqqaagaluarpata oqaloqatiginnillaqqissoq. Ikinngutit aamma oqaaseqarumalluni nassiussiffiginikuuaanga. Taannalu aana. Angut. Kammalaat tatiginartuuvutit, qanorsuaq oqarusukkaanni naluneq ajorparput tatigisinnaallutit. Taavalu kammalaaternut illersuunik kaajunerit nuannareqarput. Arlaannik ajulaarsinnaasumik susimagaangatta ajorisarpatsigut iluameeqqulluta imaluunniit arlaannik nuannerpianngitsumik pitissimagaangatta illersuisarnerit takusinnaasarparput. Kammalaatinni illaqatigiuminarnerpaajuvutit, qanoq-ilillunni vakaatigigaluaraangatta illaqatigisarpatsigut kingulliullutillu illartarlutit. Illarnerit allaat qungujulanarpoq. Sunilluunniit oqaluussinnaasarpugut tusarnaarluartaravit taavalu siunnersuillaqqillutit. Kammalaat, det er en af de ting, man også virkelig har brug for at have. Qanoq misigivit massakkut paasillugu ikinngutit qatanngutitillu taamaasiortut ilaa? Tulluusimaarnaq. Nuannertorujuupput. Aamma ilumoorami. Ja, Angumut qujanarujussuaq aamma peqataaninnut. Qanoq eqqarsarpisi takullusi? Wow. Pikkunaq takullugu. Taavalu aamma taanna ilisarnaataa takusinnaasara uaniippoq. Soorlu imminut puujungaatsiarsimanerup silarsuaani soorlu imminut nalikitsuaqqatut inissikkiartortarneq taanna ersarissorujussuuvoq taanna ila ilisarnarlunilu. Taavalu aamma taanna soorlu imminut eqqaasittarnissamut aallaaveqarpasippoq uani, soorlu qatanngutaata, ikinngutaata, nalunaarfimminni aamma tuppallerluni ila soorlu usimaannami aamma ila soorlu nuannerpoq oqaatigimmagu. Tassani takusinnaavara ila aamma taamaakkamimi, taamatullu oqarluni. Taanna uanga takusinnaavara naleqatsitsisutsimik imaattoq aalajangiisartorujussuusoq imminut puujornermi. Qanoq nammineq inissisimaffeqarluni, pikkoriffeqarluni, taakkua asanaqarluni. Taava eqqaasitsissarnissaq tassani ersarissorujussuarmik takuara. Taava una aamma eqqarsaatigivara massakkut arnat ilaanni pitoorujussuuvugut. Nunarsuaq. Aa, imaattoq. Qanoq? Initoorujorujussuuvoq. Taava una eqqarsaatigivara ila angutitagut, soorlu massakkut ila takusatsinni, immaqa uanga ulluinnarni takusartakka ikittuaraararsuupput imaluunniit qaqutigoorput taamaattunik takusaqartarnini. Sunaasinnaava peqqutaasoq arlaatigut taakkua qaqutigoornerat taamatut ammallutik oqaluttuarnissaminnut? Immaqa aamma soorlu uanga imatut eqqarsaannarpunga ila peroriartornermi assigiinngitsut angerlarsimaffinni perorsaanitsinni ila angut nalinginnaasumik soorlu erneqarpunga paneqarlungalu ila nalinginnaasumik periusissakka immaqa takkuttarput ila nukappiaraagavit ajunngilaq ukua imaattussavatit, niviarsiaraagavit imaassaatit ila, taakku perorsaanermi aallaaveqartorujussuusinnaapput aamma, kisianni aamma nammineq aamma tassami inersimasunngornerma kingorna aamma aqqusaarsimasat aallaavigalugit aamma qisuariaatsip tassaniissinnaasarput. Nipangersimanerusut taanna angut nipangersimanerulluni immaqa misissusineq eqqartorpallaarnagu. Aamma uanga arnat pikkoriffigigatsigu immaqa psykologit assigiinngitsorpassuit taakku eqqaaneqartarput immaqa. Arnat uagut misissusilerinerusartugut. Ja. Lisa, taakkua soorlu, taakkua aamma eqqaasaat soorlu. Qanoq qaangeriartuaaleqqissinnaavagut taakkua misigisaqarsimagutta imminullu apeqqusiinnaavittarutta, imminut tatiginerput ataqqinerpullu, qanoq, ila, taamatut imminut matoqqatigiinnaavinnik tassanngaanniit qanoq ingerlariartoqassinnaava? Tassami siullermik ikiortissarsiorneq. Ila pingaartorujussuuvoq ikiortissarsiorneq. Ila inuit nalusaaramikku qanoq imminut ikiorsinnaanerlutik ila ima. Taava ikiortissarsiorneq taanna pingaarnersaajoruk. Taava nunaqarfimmiikkaanni immaqa ikiortissaqarnani, soorlu professionalinik ila soorlu psykologik allanilluunniit ikiortissaqarnani. Taava immaqa tatigisaminut, ila tatigisaminut ajornartorsiutinik ila oqaluuserisinnaavaa soorlu uanga assersuutisarpara Skaavik ila Skaavi imaajarsinnaagamiuk ila soorlu assersuutigalugu misigissutsigut Skaavip iluaniikkunik ila annernartorujussuit taakku. Taava ila imaajaasinnaagami taamaasilluni taava imaqarneruleqqilerluni soorlu. Ikiortissaqanngikkuni tassa taanna qanigisaminut imaluunniit tatigisaminut pingaartorujussuuvoq taamatut imaajaanissaq. Taamatut. Ja. Tassa illimmi soorlu misissutit taakkua annernarsinnaasut qanoq qaangeriartorsinnaavagut aamma arlaannik assersuuteqarsinnaavit? Ja, tassa taanna aamma soorlu Lisa eqqaasaa aamma pingaaruteqartutut isigivara ila ammasumik eqqartuisinnaaneq. Nammineq ikiussagutta, allat soorlu taanna aamma eqqaallatsiarpaa Lisa unnuk ingerlanerani eqqaavaa soorlu nammineq oqaasinnguisinnaaneq, oqaatsit eqqartoqatigiinneq ingerlassinnaallugu tatigisaminik aamma kisianni aamma nammineq tatigaluta pilersinnaavarput aamma imminut asanerulernerup aallaavianik. Taava ila eqqumiitsorujussuusinnaavoq immaqa tusaallugu ila imminut asanerulernissaq ila uanga imminut asavunga ila taanna pingaaruteqartutut isigivara, aamma eqqaasittarnissarput taava tassani ammanerusumik aamma avammut tatiginninnermut aamma kinguneqarsinnaagami. Imaattoq, ja, taanna imminut asaneq eqqarsaatigeriarutsigu. Tassani suliffigisanni eqqaavatit tassani ila imminut aamma asaneq. Taamaakkaluartoq imminut asavunga. Taanna qanoruna taanna atorlugu inunnut qanoq iluaqutaasarpa? Inuppassuit imminut asaneq nalugamikku taanna asaneq ila soorlu nuanniitsumik misigisaqarsimagunik immaqa atornerlugaasimapput assersuutigalugu. Taava soorlu atornerlugaagaluarlunga imminut asavunga ila. Taava inuit soorlu imaassinnaasarput naamik uanga imminut asasinnaannginnama atornerlugaanikuuvunga ila. Soorlu tamakkorpassuarnik aamma imaat ingerlataqartarpunga. Tassa kisianni oqaluttuuttarpakka qanoq pingaartiginersoq, taanna imminut asanissaq ila qannartarpoq ikiussagutsigu imminut asassaq tassami. Allamik ikiortissaqanngilagut ila nammineq uagut taqqanik ikiorsinnaagatsigu ullut tamaasa oqarfigisarluta imminut paaralugu qamaniittut tamatta taniviarsiaraateqarpugut, nukapiaraateqarpugut qamani ila arnaagut taniviarsiaraavoq qamaniittut ila. Taanna soorlu aliasuleraangat, taava imminut paaralugu, paarivakkit, asavakkit, ullumikkut uagut nukittorsaqatigiissuugut ila, sunilluunniit oqalussinnaavaa taqqanna nukittorsarlugu paarineqartuarami. Ila, uagut paarsussaavugut, taqqanna paaralugu, akisussaanerpaavugut, immitsinnut paarissalluta. Ja. Taava tassa ima paasillugu, qanorluunniit atugaqarsimagaluaruma imminut asavunga. Qanorluunniit pisoqarsimagaluarpoq annernartigisumik imminut asavunga. Taamaasioqattaartoq. Aappi. Tassa uanga suleriaaseq taanna ima tusagutsigu. Aappi. Ja. Tassa qanorluunniit soorlu qanorluunniit nalaataqarsimagaluaruit imminut asanissaq pingaartorujussuuvoq ila. Soorlu immaqa ukiut qulit qaangiuppat nalaataqarnerlussimavoq arlaatigut. Taava suliarinngikkukku ila nakkarartussaq immaqa oqaluuserissanagulu arlaatigut ila taava qanoq oqimaatsorsiorluni ila aallartissaaq. Taava uannukaruni. Inuk uannukaruni. Taava uanga tassunga misigisama annernartumik imaat piseriarlugu taanna nakkaangaartittussaavara. Taava imaappoq taamatut misigisaqarnikuugaluarlunga imminut asavunga. Ila taanna suliarisariaqarparput. Annernaraluartoq kisianni imminut asavunga. Ila pingaartorujussuuvoq taanna ilannguttassallugu imminut asaneq. Taava massakkut eqqarsaativara kingullertut apeqqutissatut aallakaatitsinera tamaanga naajartuaarnerani. Taamatut soorlu ila nunarput isorartoorujorujussuuvoq ila immitsinnullu nunaqarfinni illoqarfinni aamma ungasissinnaasarluta. Taamatut qanoq suna aallarniutaasinnaava imaluunniit ataasiakkaatut ingerlaannaq ikiortissaqanngikkutta. Sunaasinnaava taanna qamaniittoq salinnissaa. Sumi aallartittoqarsinnaava assersuutinik taasaqarsinnaavisi? Uanga tassa taanna aamma eqqaasinnaavara aamma ila uteqqilaarsinnaavara aamma taanna ila imminut asanermik aallaaveqarluni taavalu aamma ikiortissarsiornissaq soorlu. Massakkut aamma teknikkikkut periarfissagut annertoorujussuupput. Taava immaqaluunniit taamatut soorlu tassunga qaninngikkaanni. Taava aamma oqarfigisariaqartarpugut pingaaruteqarpoq aamma ingerlaqqissaguma. Inuuninnguaq sinnera iluamik ingerlatissagukku taava iliuuseqartariaqarpunga inuit ammaffigalugit oqaloqatigalugit. Ja. Tassa uanga imaat inuit uannukaraangata ila tassami oqarfigisarpakka soorlu ullut tamaasa nuannersumik soorlu ila ujarleqqullugit, ullumikkut suna pingaartippiuk, ilai, okay, siniffissaqarpunga. Ila ullumikkut qungujuffigitippunga. Taava tassuusinnaavorluunniit annikikkaluarpalluunniit angisoorujussuusinnaagami ila soorlu taanna qujamasunneq, aamma taanna qujamasunneq, aamma taanna ujartorneqarsinnaavoq pingaartorujussuuvoq. Qujamasukkutta, qujamasuunnavikkutta, aamma amerliartussaapput qujamasuutigut ila soorlu. Asanninnermi, imminut asannilerutta, imminut asalerutta imminut. Aamma asanninneq aamma angineq takkukkiartuaassaaq ila soorlu taamatut, Taamaasilluni tassa qujamasunneq imminut asaneq. Tassa taakkua uanga pingaartippakka. Qujamasunneq imminut asaneq. Ilumut ila. Qujanaq maanga issiavimmi qujanaq. Maani isersimagassi qujan. Ila. Qujan. Aa, qujanarujorujussuaq maanga iserlusi. Oqaluttuussinnaagassinga. Aamma pissarsiaqarnaq. Isiginnaartut aamma neriuppunga arlaatigut atorsinnaasassinnik pissarsiaqarsimassasusi. Misilillugu oqaloqatigiitta paaseqatigiinnerulluta. Misilitsigu illuatungaa allamik isumaqartoq. Aamma immaqa paasiniarlugu sooq taama isumaqarnersoq. Immaqalu taava oqaloqatigiinneq pitsaanerusoq angujartuarsinnaavarput. Aamma eqqarsaatigivara immitsinnut tatiginerulissatsinnut oqaaseqarsinnaatitaavugut tamatta aamma taanna periarfissaqarput. Tamaanga aallakaatitsinera naalerpoq, neriuppunga unnuk naalluarumaarissi tulliani aallakaatitseqqissaanga decembarip arfineq-aappaani. Unnuk naalluarniarsiuk. Takuss. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home, Lysbutikken aammalu Farvecenter Nuuk suleqatigalugit.